Коронавирус хамсыга биһиги олохпутун тосту уларытта итиэннэ атын уларыйыылары киллэрдэ. Биһиги сорох өттүгэр бэлэмэ да суох буолуохпутун сөп, ону таһынан ыйытыылар эмиэ күн ахсын элбээн иһэллэр. Бастакы симптомнар билиннэхтэринэ, эбэтэр аттыбытыгар сылдьар киһи ыарыйдаҕына хайдах буолуохтуй? Ордук чуолаан тыа иһигэр бу кыһалҕа өссө сытыытык хайда. Онно быраас да тиийбэт өттө баар, итиэннэ бырааска сүбэлэтии кыаллыбат өттө эмиэ баар. Оттон ону таһынан араас тэрээһиннэрбит эмиэ тохтоотулар. Ыйытыы үөскүүр, хоруй аҕыйах. Бу өттүгэр биһиги көрөөччүлэрбитигэр көмөлөһөр соруктаах. Бу күнтэн саҕалаан 2 нэдиэлэ устата күн ахсын эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуохпут. Өссө төгүл санатабын, 8914 279 сүрбэкки 612 диэн нүөмэргэ WhatsApp-ка суруйуҥ, ханааларгытын дэтиҥ, итиэннэ ыйытыыларгытын эмиэ ыытыаххытын сөп. Ону тэҥэ студияҕа нүөмэрбит 42 14 39. Киэһэ ахсын биһиги республикабыт салалтатыгар итиэннэ бу тустаах тэрилтэлэргэ үлэлии сылдьар дьоммут-сэргэбит тахсан эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуохтара. Бүгүн биһиги сүрүннээн бу коронавируһунан сибээстээн муҥха тохтотуута, итиэннэ ыарыыны бохсууга хайдах туох үлэ барарый, анализ туттарыыта уонна бу ыарыыттан суорума суолламмыт киһи анараа дойдуга атаарыыга туох тэрээһиннэр буолуохтаахтарый? Ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Ити тула ыйытыыларгытын эмиэ ыытан иһээриҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги хаҕыс эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан күннэтэ ыйытыылары ылабыт. Билигин эһи киирбит бу өрөбүллэртэн саҕалаан ыыппыт ыйытыыларгытын тута тутан олоробут. Уонна дьэ бүгүн төһө каларынан хоруйдары бэртэлиэхпит. Тута хоруйдуохпут эбэтэр мунньа түһэн бараммыт, онно тустаах ыйытыыларга эппиэттиир үлэһиттэри эмиэ ыҥыран, бэлэмнээн бараммыт таһаарыахпыт. Бүгүн биһиги Бээскэ улуус баһылыктара Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтиттэн Роспотребнадзор Саха сиринээҕи управлениетыттан сибээскэ тахсаллар уонна кинилэр ити эппитим курдук бүгүн үс сүрүн тиэмэбит туолан кэпсиэхтэрэ. Ол курдук ааспыт эфирдэрбит кэмигэр киирбит ыйытыылар буолаллар. Бастатан туран онно хоруйдуубут. Ити үс сүрүн тиэмэм ити ааспыт ыйытыылартан бар, биэриилэртэн бар ыйытыылар буолаллар. Көрөөччүлэрбит маныаха муҥха таһырдьа сибиэһи салгыҥҥа сылдьар кэммитигэр хамсык вируһа сыстыбат буолбатах дуо диэн элбэх киһи ыйыталаһар эбит. Онуохаттан бу туһунан биһиги бүгүн билиэхпит. Билигин бастан туран биһиги улуустары кытта сибээстэһэбит. Биһиэхэ скайпка холбонон олороллор. Филипп Васильевич Николаев, Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын тыа хаһаайыстыбатыгар солбуйааччы. Филипп Васильевич, үтүө киэһэнэн. Ити ким биһигини көрөн олорору телевизорга баһаалыстар ааран кэбиһин эрэ телевизоргытын, эбэтэр кыччатан кэбиһин биһигини ити билигин көрөн олорооччулар. Мирон Анатольевич Свинобоев, Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччы бар. Мирон Анатольевич үтүө кээһэннэн баргын биллэр. Сөп, үчүгэй сибээспит бар. Уонна бүгүн биһиги биэриибитигэр Роспотребнадзор Саха сиринээҕи управлениетын салайааччытын солбуйааччы Наталья Борисовна Борисова кыттыһар. Наталья Борисовна үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Сибээс үчүгэйбит. Дьэ, билигин биһиги кэпсэтиибитин салгыахха уонна хомойуох иһин Чурапчы улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын бастакы солбуйааччыта Алексей Алексеевич Ноговицын биһиги биэриибитигэр кыттартан бу билигин биэрии саҕалыныа иннинэ аккаастанна. Төрүөтэ биллибэт, тоҕо кини кыттыбаппын диэбитин биһиги билбэппит. Онон биһиги бу үс киһини кытта кэпсэтиэхпит. Онуоха муҥха билигин элбэх киһини долгутар. Биһиги өбүгэлэрбит саҕаттан кэлбит төрүт үгэстэрбит буолаллар. Онон бу үгэспитин быйыл хомойуох иһин тутуспат буоллубут. Муҥха суох буоллаҕына хайдах балыгы суох кыстыыбытый диэччи көрөөччүлэрбит кытта бааллар. Онон дьэ бастан туран оттон улуустартан ыйытыахха эһиги улуускутугар муҥха бобулунна. Итинник быһаарыыны ылыныыгыт төрүөтэ туохханый? Чэ бастаан Филипп Васильевич эйиттэн саҕалыахха. Миэхэ ити муҥха бобуутун өттүн этэрим буоллахына, бу алтынньы 25 күнүгэр оперативный штаб мунньаҕа буолбута. О дополнительных мерах по снижению рисков завоза распространения коронавирусной инфекции диэн. Итиннэттэн вопрос быһыытынан муҥха бобуута көрүлбүтэттэн ол онуттан итинниттэн этэр буоллахха туох биир улуус баһылыгар итинник решениени ылыммат. Итиннэ тугунан бу оперативный штаб тугунан комиссиятынан уонна ону таһынан биһиэхэттэн 19 нэһилиэктээх буоллахпытына улууспутугар 19 нэһилиэктээх буоллахпытына иннэ кыттыбыттара 17 нэһилиэк баһылыга бэйэлэрэ кыттыбыттара уонна бары оттон биир өйгө-санааҕа киирэннэр бу муҥха тугун бобуохха диэн быһаарыныы ылынан тураллар. Оттон ол решениенан оттон улууспут баһылыгын дьаһала эмиэ оттон тахсан турар муҥханы бобуохха диэн. Вот. Тети төрүөтүн этери буллахаттан кырдьык эттэннэ дьон сэргэ син биир мунаарар. Бу сахалар төрүт үгэспитин тоҕо бобоҕутуй диэннэр. Итинеттен хайыри буллахаттан билигин оттон бары билесте көрөн бу курдук оттон туохпут бу дьаҥ дьаҥмыт буладьа бу хаҥа кэлбит дьаҥмыт тон күүскэ оҕустарҕанар диэххэ наада. Биһиги оттон улууспутугар күннэтэ сэттэ аҕыс киһи иһин биир ыалдьа турар. Уопсайа туох буолла? 506 киһи ыалдьан олорор. Онтон оттон ыалдьа сырытта. Онтон билигин оттон ыалдьан олорооччута 119 киһи. Онтон хомуйуох иһинтэн 10 киһи оттон бу олохтон туораата, бу ыарыыттан. Ботунуттан туох буолла дии? Барыттан өйдүүбүт, билэбит, оттон биһиэхэ Нам улууһугар бу хаас эмиэттэн ити бу ыарыы саҥа киириитин саҕана кытыы ыытар нэһилиэкпитигэр Салбан диэн нэһилиэктээхпит. Ол киниэхэ оттон ити ыарыы күүскэ ааннаан киирбитэ. Оннуттан кини ол оннуттан туох иһин ылыллан турар. Миэрэлэр. Аха, иннеттон ол бile Халбан нэһилиэгэ карантиннай мероприятие баран олорбута. Оттон төһө да ааспытын иһин то Халбан олохтоохторугар ыарахан күннэр дьыллар ааһан тураллар. Сөп онон ити муҥха түтүн этэр буллахына итини тоҕо Халбаҥа ахтан аһардын диир тоҕо ити муҥханы этэр буллаха туох билигин биһиэхэ Бу кэнники сылларга туохтар диэн кураан дьыллар, күннэр дьыллар тураннар оттон күөллэрбит эмиэ лаппа кычаатылар, муҥхалыыр да күөллэрбит лаппа аҕыйаатылар. Основной муҥхалыыр күөллэрбит барыта туохха бааллар? Кытыы нэһилиэктэрбитигэр бааллар, кыра нэһилиэктэрбитигэр. Ону ити инник иккис туохха түбэспэт гынаттан ити решение ылынан турар. Сөп. Кытыы нэһилиэктэрбитин, кыра нэһилиэктэрбитин харыстыыр соруктаах. Мирон Филипп Васильевич, аха ити холобура балаһыанньа тугун иһиттибит, өссө кэпсиэхпит эрэ. Мирон Анатольевич, аны дьэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар эһиги быһаарыныыгыт төрүөттэ биллэн турар биллэр, онуоха оттон дьоҥҥут сэргэ хайдах ылынныларый? Мирон Анатольевич. Иһиллэр аха. Сөп дьара сал... Бэйэттэн Хаҥалас оройуонугар уопсайа 31 нэһилиэктээхпит. Бу бүгүҥҥү күннээхэ улуус оперативнай штаба быһаарбытынан бу республикабыт Ил Дарханын укааһыгар олоҕураммыт улахан тэрээһиннэр, уопсайынан тэрээһиннэр бары бобуллан тураллар. Ол курдук ити тэрээһиннэр бобуллуулара барыта дьону харыстыыр, ити этиллибитин курдук дьону харыстыыр барыта туохта аналлаах дьаһаллар буолаллар. Биһиги оттон ити курдук эмиэ улахан муҥха били күүлэйдэрин диэн булабыт да, ол күүлэйдэрин элбэх киһини мунньан улахан муҥхалар буолалларын эмиэ оттон улуус бу оперативнай штабынан бобон турабыт. Ол эрэн, ол эрэн биһиги кыра 15 киһиттэн элбэх киһитэ суох маннык бөлөхтөрүнэн муҥхалааһыны биһи көҥүллээн турабыт. Кыра аҕыйахтыы киһи кыра аҕыйахтыы киһилээх муҥхалар үлэлиэхтэрэ. Итинэн биһиги нэһилиэк нэһилиэк аҕа баһылыктара бэйэлэрэ хонтуруоллуохтара уонна нэһилиэк кырдьаҕастарыгар социальнай өттүнэн кыаммат ыалларга, соҕотох ийэлэргэ, соҕотох олорор дьоннорбутугар нэһилиэк иһинэн волонтердары тэрийэннэр бу саха төрүт былыргы үгэһин балыктааһыны, балык сиэһинин, балык аһаанын кыстыкка бэлэмнэниини дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөннөр ити балыктаан кэлбит балыгы ыалларынан тархатыыны, түҥэтиини тэрийиэхтэрэ уонна итиннэ үлэлиэхтэрэ диэн этэбит. Анталия Борисовна, араха ити яха булу бу көрөөччүлэрбит эми хуриен эрэллэр бу элбэх киһи вирус тымныыга өлөр, таһырдьа тарҕаммат диэн этэллэр. Ити төһө оруннааҕый идэлээх киһи көрдөххүнэ? Өскөтүн бу муҥха туһунан эттэххэ, муҥхаҕа элбэх киһи кыттар, үгэс курдук. Онон бу дьоннор быыстарыгар биир носитель эбэтэр биир эмэтэ ыалдьыбыт киһи баар буоллаҕына, бу дьоннор бары ыалдьыахтарын син заразить буолаллар. Ол иһин бу оперативнай штабтар ылыммыт миэрэлэрэ мин сөптөөх дии саныыбын. Ото ити 15 киһи игин буолан сылдьыылара, Наталья Борисовна, ити хайдах буолуо эбэтэр итиннэ эмиэ баһылыктар холоро ыалдьыбыт киһини таһаарбакка эбэтэр ыалдьа сылдьыбыт киһини барбат буоллаҕына иһин харыстаныахха сөптө. Да, социальнай дистанцияны тутуһан уонна нэһилиэктэр бэйэлэрэ нэһилиэк иһигэр ким ыалдьа сылдьарын, ким контактнайын оперативнай штабтар барытын билэн олороллор. Ол иһин сыһыана суох дьоннор бэйэлэрэ кыра бу группанан, компаниянан инник үлэлэрин тэринэн ыытыахтарын син дии саныыбын мин. Онну өскөтүн бу муҥхаҕа наһаа элбэх киһи атын нэһилиэктэртэн мунньусталлар, куораттан кэлэллэр, элбэх киһи атын улуустартан кэлэллэр. Ол иһин ол дьоннор бары кэлэннэр манна аймахтарын кыттары көрсүһэллэр, билсиһэллэр, кэпсэтэллэр. Онон бу ол ыарыы тарханар төрүтэ буолуон син диэн этэбин. Сөп, оччотугар улуустарга дьэ билигин ыйытабыт. Филипп Васильевич, холобур эһиги Нам улууһа туох да харгыһа суох этэргэ дылы суоллаах-истээх бу киин сиртэн өрүс туорааһына эҥинэ суох буолла кырдьык дьон тахсыыта элбэх буолуон сөп. Оннук түгэҥҥэ эһиги хайдах билигин Упсаны бэҕэтин көмүскээн олороҕут улууска дьону киллэрии, баҕар ити муҥхаҕа сылдьыыга эмиэ атын сиртэн киириини тохтотон олоргут буолаарай? Ити этэн аһарбытым курдуктан биһи муҥханы олоччу бобон олоробут. Бу аҕыйах киһилээх муҥхайын диэбиппит. Ити ити эппитин курдуктан биһи суолбут ииспит даҕаны үчүгэй туохпут бэйэбит да чугас олоробут. Онон кини дьон иһин биир баар буолар. Онон бу биһи аҕыйах киһилээх диэн инник тэрийэр тэрийэр түгэммитигэр таһын биир ыалдьыттар баар буолаллар. Уоннаттан Мария эппитин курдук кыра нэһилиэктэрбитин таһын биир били онно туора киһи киирэрин эмиэ оттон хааччахтыыбыт күүскэ олохтоохтор бэйэлэрин эрэ олороллорун курдук гына. Уоннаттан ити балыктааһын үтүөрэтэр баха биһиттэн тугу илимнээһин иинэттин оттон боппоппут иннеттэн аҕыйахтыы буолан сылдьаннар илимниэхтэрин сылдьыла. Наталья Борисовна, бу көрөччү ыйтар быалдьан баран үтүөрбүт киһиэхэ вирус 90 күн сылдьар диэн кырдьык дуо диэн? Ото бу Россияҕа уонна атын даҕаны омук сирдэригэр инник үөрэтиилэр, чинчийиилэр барбыттара. Ол иһин бу биирдиилээн оннук случайдар биһиги эрэ дойдубутугар буолбакка, атын тас дойдуларга эмиэ бааллар эбит диэн. Оччоҕуна анализ ити ыарыыта сылдьар. Сылдьан син. Сөп. Аны туран атын биһиэхэ манна көрөөччү кытта таһарын кэбиэхэ телепиөнү. Муҥха сыаннах булат истэбит эфиргэ тахсар үтүө киһинэн. Связь быстан халла. Күнү доҕоттор билигин Филипп Васильевич уонна Мирон Анатольевич махтанабын бүгүн биэриигэ кыттыбыккытыгар уонна оттон эһиги улускут балаһыанньатын биһиэхэ билиһиннэрбиккитигэр махтал буоллун. Сөп билигин Наталья Борисовна эйин кытта көссө көрсүөхпүт кэлэр түһүмэхпитигэр бу тыа сиригэр эмиэ биир улахан кыһалҕабыт үүт туттарыыта эт туттарааһына өскөтүн дьон ыалдьыбыт буоллаҕына, кинилэр бэйэни изоляцияланыыга барбыт буоллахтарына, эттэрин үттэрин туттарыы суохтаахтар диэн этии баар. Ити эмиэ сонун быһыытынан дьон бэйэтин этиитэ ити төһө оруннааҕый уонна УСН экки үккэ аска бу вирус сыстар дуол туһунан кэлэр түһүмэххэ кэпсэтиэхпит. Биһиги бииргэ буолуҥ. Читайте в новом Журфиксе. Семейный портрет Сахаи и Бурнашова. Проект Герои Журфикса. Наши за рубежом. Якутск, Зальцбург, Лондон. Эпоха 90-х. Любимцы публики. Саран Чискырей Ачиров. Поколение Next. Катя Чигарыш. Конкурс «Золотая леди». Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Горячая распродажа холодильников. В Техноторге цены тают. Так, например, холодильник 180 сантиметров за 19 900 рублей. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Сүһүлээх тыа дьонугар үүтү туттарыы эбии дохуоттанарга улахан төһүүнэн буолар. Биллэн турар, оттон билигин идэһэ кэмэ, идэһэни эмиэ туттарыы атыылааһын эмиэ ити бар уонна биллэн турар үгүспүт сүрүн дьарыкпыт, эбии дохуоппут, үлэбит-хамнаспыт буолар. Онуоха бу ковидынан ыалдьан итиэннэ кими эрэ кытта контактаһан диэн учуолуттан быһаарына этиэххэ, бэйэни изоляцияланыы олорор буоллахтарына маннык дьонтон үүтү туталлар, эти туталлар дуо? Бу ыйытыыга хоруйдуохха. Билигин биһиэхэ Наталья Борисовна сибээскэ бааргын дии. Наталья Борисовна, биһиэхэ көрөөччү кыттыһар, ону истэн кибиэххэ бастан туран бу боппуруоһу онтон саҕалыахпыт. Наталья, көрөөччүбүт эрийдэ, эфиргэ тахарабыт үтүө киһанан. Аха, дорооболорун. Дорообо. Мин бу Мэҥэ Хаҥаластан эрийэбин. Аха, ити туох этэй? Бу күҥҥэ оперштаб сводкатыгар Мэҥэ Хаҥаласка үс түөрт ыарыһах дииллэр. Декадта как биэс түөрт төгүл элбэх тоҕону кистииллэрий? Сөп. Эриэн кэлбиккэр махтал. Наталья Борисовна, итиннэ туох эмэ киһи этиэн сөп ту? Мэҥэ Хаҥаласка уопсайа 357 сылдьыбыт. Ону буллаҕына ити официальный сводканан бииргитин курдук этэргит бу официальный сводунан үс киһи ыалдьыбыт последние сутки. Бүгүн 176 киһи ыалдьыбытыттан 30 носитель. Ити носитель дьоннор туспа ааҕыллаллар билигин. Носитель диэн туһунан итиэннэ олох бу бигэргэммит бу ковид диэн быһаарыыта үс бу сууккаҕа. Да. Сөп, билигин биһиги студиябытыгар Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министрин бастакы солбуйааччы Алексей Мосович Яковлевын ырыахха, Алексей Мосович баһылыста студия кириэххэ. Уонна Алексей Мосович мантан дии биэрибин сүрүн ыалдьыта буолар буолу үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэн. Билигин оттон ити курдук көрөөччүлэрбит элбэх ыйытыылаахтар. Онно түргэн-түргэнник хоруйдатылаан иһиэхпит сөп. Билигин бастатан туран биһиги бу тыа иһигэр үүтү, эти туттарыыга кэпсэтиэхпит. Онон биһиэхэ студия өссө сибээскэ Веронида Руслановна Егорова бар. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын ас-үөл промышленнай салаатын сүрүн специалиһэ диэн. Эн теман кэлэ эмиэ үннэппит сөп. Так, Веронида Руслановна баргын да? Барбын аһаа түөкэһэнин. Аһаа түөкэһэнин. Бу коронавирустаабыт дьонтон үүтү тутумаҥ диэн дьаһал бар да? Үүтү тутуман диэн дьаһал бар. Минсельхоз бирикээһинэн алгоритм действий при распространении, возникновении коронавирусной инфекции диэн бигэргэтиллибит бэрээдэк бар. Ол бэрээдэгинэн үлэлиибит. Ол бэрээдэк этэринэн иккирэ түгэҥҥэ үүт тутара тохтотуллар. Холобур, үүт туттарааччы ыалдьыбыт буоллаҕына, кини 14 күҥҥэ үүт тутара тохтотуллар. Ол саҥа биллээтин кытта холобур үс күҥҥэ үүт тутуута эмиэ тохтуур. Контактаспыт дьоннору бары биллиэхтэригэр дылы, онтон дезинфекцияланан баран үүт тутар пуун үлэлиир, ыалдьыбыт киһи 14 күҥҥэ тохтуур. Ол кэнниттэн анализтар үчүгэй буоллахтарына терапевтан справкалаах кэлэн үүт туттарыытын халҕыыр. Оттон арай контактнай диэн изоляцияҕа бардахтарына үүтү тутуу хайыыры салҕанар дуу, эмиэ тохтуур дуу? Тохтуур, хим биир тохтуур. Контактаспыт да дьоннортон үүт тутуута тохтуур уон күҥҥэ. Сөп. Наталья Борисовна, ити вирус үүт нөҥүө хайдах сыстарый диэн ыйытыы баар. Итиннэ араһайан хоруйдуурум буолуо? Вирус үүт нөҥүө сыстыбат, но бу ыалдьыбыт дьоннор, хаһаайыттар бэйэлэрэ самоизоляцияҕа олоруохтаахтар. Ол иһин эбэтэр быһаҕа эмтэнэллэр, эбэтэр контактнай дьоннор самоизоляцияҕа олороллор, ол иһин атын дьоннору кытары кинилэр көрсүһүө суохтаахтар, мапкабууҥҥа тиийиэ суохтаахтар, ол иһин маннык алгоритм баар Минсельхоз разработкалаабытынан. Аха. Оттон маннык атын дьонунан маннык иттэриигин диэн көрүллүбэт да? Ото өскөтүн, өскөтүн холобура бу ыалдьыбыт киһи сорох дьоннор бэйэлэрэ ынахтарын ыабаттар, кинилэр туспа үлэһиттээхтэр, ол үлэһиттэрэ кэлэн ынахтарын көрөр, таһынан сылдьар, ол киһи ыалдьыбатах буоллаҕына, Оннук дальше кинилэр үлэлиэхтэрин иһин контага суох. Онтон өскөтүн бу дьоннор контактаһар контактнай буоллахтарына уже бу алгоритм үлэлээн киирэн барар. Аха. Көрөөччү кыттыһар диэтилэр, ону холбуубут, истэбит үтүө киһинэн. Алло. Алло. Дорообо. Дорообо. Баһаалыста ыйытыгын биэр. Мин маннык ыйытыылаахпын. Куораттан эрийэбин. Положительнай буолбут анализтаах киһи киэнэ аналиһа 10 күн иһинэн биирдэ билиннэ. Уонна ол киһиэхэ бу ыалдьыбытын тухары 10 хонук устата биир даҕаны киһи быраас кэлбэт. Бүгүн кэлэн баран эм анаабатылар. Онтон дьиэ иһигэр буоллаҕына эмиэ ыалдьыбыт киһи баар. Ол 17-кэ көрдөрбүттэ, оҕотун эмтэрэ сылдьар түөтэ. Ону эм анаабатахтара уонна бүгүн кэлэн көрөн бараннар эмиэ туоҕу да анаабатахтар. Онон анализ ылбатахтар. Онон бу дьоннор холобура дьиэ иһигэр түөрт оҕолоохтор, кыра уонна икки киһи, биир уже положительный. Ону чаа ким көрөрүй уонна хайдах эппиэттииллэрий итинни? Сөп, эрийэн кэлбиккэр махтал. Дьэ, Алексей Мусович арааһа ити эйиэхэ кэлли буолар. Ити миэхэ кэллэ. Так, эти ханнык поликлиника ханнык Үһүс поликлиника. Үһүс поликлиника. Так, эти вопроска Арааһа миэхэ таҕыстаххытына биирдэ эппиэттиирим буолуо. Айтаха итини балыыһаттан объяснительнай ылан баран биирдэ эппиэттэнэр вопрос. Көрөр ити уон хонук диэн холобура ити аналиһы туттарыы аналиһын уһуннук кэтэһиннэрэллэр диэн ыйытыы олох улахан аҥара. Бу биһиэхэ ватсаппыт бу төлөпүөммүт иһигэр. Ол ат ити төрүтэ туохха буларый? Ити төрүтэ диэн холобур ити ПЦР оҥорууга амплификация нуклеиновых кислот диэн методынан оҥоһуллар. Ити метод олус өр оҥоһуллар. Да, уонна ити холобур 32 проба амплификаторга киирэн баран түөрт чааһы быһа онно анализтанар. Ол кэнниттэн биирдэ предварительный результат диэн таххар. Инникинэн алта тыһыынчаттан тахха анализ оҥоһуллар буоллаҕына ити аппараттар 16 лаборатория оҥоро турар. Вот. Ол предварительный анализ предварительно положительный буоллаҕына, аны ити анализ ол же материал референтный лаборатория барыахтаах. Онон бүгүн туттараллар, хассан анализ оҥоһуллар, өйүн референтный лаборатория тиэр, ол кэнниттэн подтверждение анализа кэлэр. Иннекынан ити уһун бириэмэ оҥоһуллар анализ. Салгыхпыт эрэ Веронида Руслановна, оччо ити билигин эйэхэ үөскүүр. Холобур ити анализ уон хонук быһыга биллэн баран онус хонугар кини положительный диэн буоллаҕына, үүтүн туттарыыта 14 хонук хантан ааҕылларый? Ыалдьыбытыттан дуу, аналиһа положительный диэн кэлбититтэн дуу? 14 күн диэт именно изоляция кэмэ диэн хэп. Ол онтон уһуур буоллаҕына Роспотребнадзор биэрбит предписаниетынан хаһан анализтара отрицательный кэлэн терапевт кини бу доруобай туттарын хөп диэн справка биэрдэҕинэ биирдэ үүт туттара кэлэр. Наталья Борисовна, оччотугар ыйытыы эйиэхэ буолара буолуо, холобура бу 10 хонук иһигэр кини аналиһа положительный диэн 10 хонуман биирдэ кэлэр, вирус хас күн сылдьар киһиэхэ? Эмтэниэр сылдьар киһиэхэ вирус. Ол иһин өскөтүн ОРВИ симптомнаммыт, тумуулаабыт, төбөтө ыгыйбыт, температурата тахсыбыт кини хайаан даҕаны раз эмиэ бачаакка быраастар дии хайаан да вызов оҥоруохтаахтар. Быраастар ол вызов күҥҥэ биирдии бырааска 100 тиийэ вызов кэлэр. Бу быраастар ыйдаан киирбиттэр кэлиэхтээхтэр киниэхэ. Уонна билигин үчүгэй баайы облачный поликлиника уонна медсеть диэн приложениеларынан онлайн консультация эмиэ биэрэллэр быраастар уонна ОРВИ симптомнарына даҕаны сразу тэрин анаан киирэн бараллар. Ол бу дьоннор ОРВИ симптомнар даҕаны быраастар ыҥыраннар сразу бэйэлэрэ изоляцияҕа бараллар. Билигин бу лаппа ылбатынан эмиэ семьяҕа өскөтүн биир киһи ОРВИлаахпыт буоллаҕына, бу дьоннор оскуоланы, үлэлэрин барытын сэрэтэннэр, хайаан даҕаны бары самоизоляцияҕа барыахтаахтар, больничнай ылаллар дьон. Сөп. Аны көрөөччү кыттыһарын холбуохха истэбит үтүө киһинэн. Да, да. Дорообо. Дорооболору. Дорообо. Бу олох тыын боппуруоска тахсарга үчүгэй бөҕө. Бээрэ, бу ыарыы саҕаланарын саҕана туох этэ диэттэн хааны хаанынан наһаата дьон хаана хойдон эмискэ баҕайы тромбаланан үчүгэй бааты үлэлии хамсыы сылдьан сууллан түһэллэр төлөллөр диэн элбэхтик тарҕаммыта дии. Холобурун мин бу Горнайга бу кэнники кэмҥэ оннук түбэлтэ наһаа элбээтэ диибин. Ону ким да ылыммат, быраастар дьонно манна суруйдахха эмиэ ылымматтар. Эмискэ баҕайы төһө эмэ таксистыы сылдьар киһи дьону илдьэ баран ол эмискэ өлөн хаалар, доруобай баҕайы курдук киһи. Аны кырдьаҕас дьоннорбут буоллаҕына үчүгэй баҕайы дьиэлэрин аттыган үлэлээх хаһаайыстыбаларын киирэн баран дуу аһаан сибилигин туран аһаан баран эмиэ охтон түһэн өлөн хаалар. Ону буоллаҕына ээ бу бэйэтэ кырдьан өлбүт, ээ бу бэйэтэ саахарынайдаах диэн анаалыстаабакка да, следуйдаабакка даҕаны көмөннөр манна уопсай тохороналар наһаа нэдиэлэҕэ иккилии-үстүү киһини көмөммүт ыарыы бөҕө кыракый Ити Горнайга вопрос наһаа аныскын түһүмэх тарҕанна. кэнэ. Мин ону туох дии саныыгытый? Сөп. Көрөөччүбүтүгэр махтанабыт эрэн кэлбиккэр ити эн биэрбит ыйытыыҥ биһиги кэлэр түһүмэхпит тиэмэтэ этэ, онно биһиги хайаан даҕаны кэпсэтиэхпит. Билигин ити киһини көмүү итиэннэттэн ити ити сиэр-туом толоруутун туһунан кэлэр түһүмэххэ кэстиэхпит сөп. Билигин бу тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыннаах эти үүтү тутууну түмүктээн кэбиһиэххэ. Аны билигин идэһэ кэмэ, онон эти тутууга балаһыанньа усаны итиннэ туох ирдэбил баарый, Веронида Руслановна? Эт тутуутугар оттон именно коронавируска диэн эбии ирдэбил суох. Тех регламент ирдэбилинэн чааһынай киһи убойнай пууннар нөҥүө услуга туһанан этин туттарар. Атыгыр Ол эбэтэр буллаҕына. тыыннаах убойнай пууҥҥа өлөттөрөн, онтон ветеринарный справкалан атыгы ыытыахтаах. Ити атыылыыр буоллаҕына диэн чопчулуохха дии. Сөп. Оттон бэйэтэ сир буллаҕына кини дьиэтин таһыгар өлөрүөн сөп. Онтон оннук. Оҕуруот аһын атын тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын өҥө эмиэ сутуллуохха сөп дуо диэн көрөөччү ыйытар. Оҕуруот аһын туттарыытыгар диэн диэтигит да? Оҕуруот аһын туттарыытыгар да үүт туттарыытын курдук иһин биир действиета биир иһин биир холобур ыалдьыбыт контактаспыт киһи киһи кини иһин биир аҕалан туттарбат буоллаҕа дии кини иһин биир изоляцияҕа олорор эбэтэр ыалдьан олорор справката суох холобур ыалдьыбакка сылдьар киһи аҕалан туттарыаҕын сөп. Аха. Сөп. Онтон аска ол ата сыстыбат диэтибит Наталья Борисовна. Ас нөҥүө сыстыбат. Аха. Көрөөччү кыттыһарын холбоон кэбиэххэр онтон реклама ырыппыт истэбит үтүө кэһэнин. Алло. Дорообо. А, дорооболору. Мин маннык вопростаахпын. Мин кийиитим уонна сиэттэрим Улчанскай диэн дэриэбинэҕэ олороллор. Кини билигин ыалдьан олорор, все симптомы ковид, обоняниета гына суох, сүппүт. Ону уонна вертолет кэлэн дьоннортон анализ ылыахтаан вертолет көппөт үһү. Дэриэбинэ аҥара барыта ыалдьан олорор. Ол аата кинилэр бу дьоннор ыалдьыбыт курдук статистика да киирбэккэ олороллор. Аны врач анаабыт антибиотиктар онно атыыламматтар кыра дэриэбинэҕэ. Ону бу хайдах хоту улуустарга хайдах болҕомтону уурбаттарый диэн ити ыйытаары гынабын уонна вообще анализтары кэлэн баран депутатскай гиме хаайтарар үһү. Сөп. Биһи манна куоракка олороммут уонча хонугунан билэбит анализпытын. Анараата хоту улуустар вообще ый буолан баран билэллэр өлөр өлбүт, ыалдьыр үтүөрбүт үтүөрбүт диэн. Эрээн кэлбиккэр махтал. Аха, Алексей Мусевич, хоту улуустарга балаһынньа. Хоту улуустарга анализ туттарар эмиэ күчүмэҕэй. Тойтахха олох хоту улуустарга ити ПЦР лаборатория суох, инникинэн Дьокуускайга кэлэр. Вот анализтара. Отону билигин билигин иммунохроматографический анализ диэн уже ылан хаалаатыбыт. Вот инникинэн олар Иха. Ол анализтар бастакы очередь улууска тиийэхтэрэ. Вот, улус балыыһаларыгар иннекынан анализтарын экспресс методынан бастаан онно оҥорон бараннар подтверждение уже куоракка ыыталлар курдук. Оччоҕуна онно даҕаны куоракка даҕаны анализ оҥоһуута түргэтиэҕэ. Ол иха кэллэҕинэ? Иха, иха уже кыра партиялар кэлбиттэрэ. Вот, Хаҥалас улууһа, например, оҥоро олорор. Вот, олох манна балыыһалары эмиэ ылан кыратык түргэтитэн эрэллэр. Анализ түмэк кэлэр. Сөп, биһи билин кылгас тохтобулга барбыт. Билигин бу тыа хаһайыстыбатын министерствотыттан тиэннэ Роспотребнадзортан представителлэр биһиги биэриэбитигэр салгыы сибээскэ хаалаллар. Көрөөччүлэрбит ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ ыйытыаххытын сөп. Онтон кэлэр түһүмэхпиттэн биһиги бу киһи олохтон туораатаҕына көмүс сирин туомугар хайдах билигин буолуохтаах ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Кылгас тохтобулга барабыт. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги бу икки нэдиэлэ устата бүгүҥҥүттэн саҕалаан бу билигин биһиги аан дойду үрдүнэн турар ыарыы тула кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Онуоха ити бэйэҕит тустаах ыйытыыларгытын биһиэхэ ыыта олороҕут. WhatsApp-ка хуруйуҥ доҕоттор биһиги бүгүн баттаһа хоруйдаабатахпытына кэлэр да биэрилэрбитигэр барытын түмэн бараммыт эмиэ хоруйдуохпут. Онон хоруйдаабатылар диэн хом санаан туппакка суруйаргытын ыҥырабыт. 994 279 сүрбэкки 62 теннис студияҕа нөмербит төрдүн 2 14 39. Басантырын биһиги көрөөччү кыттыһар, онон түлпүөнү холбуубут. Истэбит үтүө киһини. Алло. Дорообо. Дорооболорун. Истэбит ыйытыгын баһалыста. Аа, мен Сунтаартан хаҥарабын. Туох диэн ыйытаарыгынабын. Бу Сунтаарга көтө аҕалбыттара даҕаны онтулара үлэлээбэт былыргы рентгеҥҥэ түһэрэллэр. Уонна туох Ньурбаҕа ол кытыга баран көрдөрөөрү гыннахта уонна направление биэрбэттэр. Уонна ким дьаһайар бу республикаттан дьаһайаллар дуу, улуус головата дьаһайар дуу. Ити туохтаарыгар. Сөп, махтал. Диэн кэлбиткэр, дьэ. Билигин КТ исследование иккис этапка оҥоһуллар. Бу бүтэһик методическая рекомендация рекомендациянан олоҕуран Бастакы исследование ин биир рентгенография грудной клетки икки проекция оҥоһуллуохтаах. Вот Сунтаарга туруоруллубут КТ-аппарат монтажтанан, наладкаланан турар. Билигин радиационная безопасность лицензиятын ылыахтаах. Ол ылбытын кэннэ КТ-аппарат үлэлээн аҕалыахтаах. Аты ити опсияны улуустарга бу манна ити ыйытыыны сүтэрдим эрээр ис хоһооно холобура Хаҥалас хачыкаатыгар биһиги ыалдьабыт Мэҥэ онно кыты диэн суох хотуру өрүс сабыллы кыһыл үрүйэҕэ ыалдьыбыттар диэн хэп онон Мэҥэ Хаҥаласка дьиэхпитин Мэҥэ Хаҥаластар ылбаттар үһү диэн итинник түгэҥҥэ хайда буоллар Итинник түгэҥҥэ ити Диэн өрүс сабыллыгар центральный районнай балыыһалар икки ардыларыгар взаиморасчетунан оҥоһуллар. Инникинэн онно договор түһэрсэннэр исследование ыытыахтаахтар. Оччоҕуна Мэҥэ ылыахтаахтар диэн. Договор түһэрсилип буоллаҕына ылыахтаахтар. Сөп. Аны буллаҕына билигин оттон саамай элбэх киһи бу манна хуруйарынтан сырыттаатахха ити ковидтан олохтон туораабыт киһи көмүтэ эмиэ улахан кыһалҕа буолла билигин. Онон ти биригэ бу Наталья Борисовна эмиэ кыттыһарын буолуо иһин биир онуохаттан биир өттүттэн бэйэтин чугас дьоннорун харайбаттарыттан эмиэ собаһаргыллар, балыыһаҕа киирэллэр. Ити вопрос билигин турар. Дьэ, онон коронавирустан буолбакка, атын ыарыыттан өлбүт киһини харыйыта харыйга туох ирдэбиллэр баалларый? Ити эйиэхэ дуу, Роспотребнадзордур? Ити, ну, Мир. Ага, ага. Дьэ, Алексей Так, антон өлбүттэргэ кистииргэ диэн специальный санитарный норме правила бар. Инфекционный ыарыыттан особенно уонна особо опасный инфекционный ыарыылар диэн бааллар. Онно онно олох туспа быраабыла олохтонон турар. Ол быраабылалар олохтоммуттара ыраат ырааттаба. Наталья Борисовна кытта. Аха, кыттыһабын. Бүтүн бу киһи суорума суолламмыт буоллаҕына, холбун арыйа оһохтоохтор көмүллүөхтээх. Ол панихидатыгар уонна көмүлүгэр элбэх киһи мунньустуохтаах, бэйэлэрэ дьиэ кэргэн иһинэн эрэ Бастатан туран, аан бастаан саас компаниялар баар буола сылдьыбыттара, коронавирустаабыт киһини хайдах туһунан, ол требованиелары барбыттара уонна билигин бу сылаах коробка көмүөхтэр уонна аҕыйах киһи дьиэ кэргэн иһинэн буолуох. Оттон онно ол дьиэ кэргэн иһинэн сылдьыы кинилэр эмиэ изоляцияҕа барыахтаахтар. Да? То кинилэр изначально уже контактнай буоллахтара дии. Ол иһин чөкү бээлэрэ эрэ хайыахтаахтар, онно сылдьар дьоннор маскалаах, перчаткалаах уонна дистанцияны тутуһуохтаахтар. Онтон бу көрөччү манна хоруйар, ол өлбүт киһи ыарыыны таһаарар дуо диэн? Өлбүт киһи ыарыыны таһаарбат, но требование баар, правила баар. Билигин бу иһин биир вирус, особо опасный вирус второй группы патогенности диэн буолар. Ол иһин холобура первой, второй группа патогенностька туспа били быраабылалар бааллар хайдах көмүллүөхтээҕэ. Ону бу второй группы патогенности вирус буолан, иһин биир бу ирдэбиллэр хабыллаах коробка көмүллүөхтээх диэн баар. Онотон ити көннөрү пневмонияттан быстыбыт буоллаҕына эмиэ итинник курдук ирдэбили тутуһаллар дуу эбэтэр пневмония диэн атын дуу? Эбэтэр иһин биир ковидтаабыт эрэ киһи пневмониялыыр дуу? Онтон если туотай подозрение буоллаҕына, быраабылата биир ковидыгытта. Онтон атын ыарыыттан өлбүт буоллаҕына, да, форма холламмыт буоллаҕына, туотай урукку курдук көмүллэр. Биир уол аҕатын цинковый хоруобун арыйбыта атын киһи үһү диэн сурах бар. Ол хайдаҕый диэн ичи көрөччү суруйар. Оннук түгэннэр хуохтар ини? Оннук түгэннэр биһиэхэ жалоба киирилик. Көрөччүбүт эрийдэ диэллэр, эфиргэ тахсабыт үтүө кэһэнин. Дорообо. Көрөөччүбүт баһаалыста хаҥар эфиргэ таҕыстын телевизорга кыччатан баран хаҥарыаххын наада. Истэбит үтүө кэһэнин. Алло. Аха, истэбит. Үтүө кэһин. Бу мин манна вопрос ыйытабын. Биһи республикабыттан бу ковидка төһө үп көрүлүннэ уонна улуустарга эмиэ Аа, кыһыл дии. Алло, иһиллэр да? Истэбит, истэбит, саҥаран саха. Хас Республика үрдүнэн төһө үп көрүлүннэ бу ковид ыарыыга диэн. Бастакытынан, иккиһинэн бу улуустарга эмиэ ковидка үп харчы көрүллэр буолуохтаах. Ону ити тоҕо барыта анализтар харчыга көрүллэр буоллулар. Бу харчыга барыта буолла ол курдук ИФА-ҕа 2 тыһыынча кэриҥэ, онтон биир анализпытыгар тыһыынча курдук. Аны туран Бүлүү улууһугар ПЦР-быт суох, компьютернай томография суох. Бу барыта хаһан би сылтан ордук бу ыарыыны кытта алтыһан эрэбит дии. Өссө да уһуур кутталлаах, онон баһаалыстаттан бу манна медицина өттүттэн өссө күүскэ болҕомтону ылыахха наада дии саныыбын. Көрөөччүбүтүгэр махтал эрэн кэлбиккэр дьэ Алексей Мусович ити үп-харчы өттүттэн уонна төлөбүрдээх диэн кырдьык элбэх киһи итиннэ этэгэр. Так, анализтар билигин хүрбе октябтан хаалан по показаниям ОМС кирбите. Иннекынан прикрепленный Нэһилиэнньэҕэ анализ бесплатно оҥоһуллар. Именно по показаниям. Бэйэтэ баҕаран туттарар киһи, естественно, төлөбүрдээх туттар. Оччоҕуна быраас бу эн кырдьык ковидка клиниката оннукка майгынныыр диэтэҕинэ кини хос босхо түһэттэрэр. Босхо түһэттэрэр. Нэһилиэктэргэ эмиэ да? Нэһилиэктэргэ эмиэ. Оттон холобура бэйэтэ туттаран баран, хаччыга туттаран баран положительный диэн эппиэттээх буоллаҕына Онтугатын поликлиникаҕа көрдөрөр уонна дальше положительный киһи курдук эм томананан эбэтэр симптоматиката буоллаҕына под наблюдение ылыллар. Аны же ыйытыылартан бу түмэммит оҥордохпут чи онон бу биир түһүмэххэ ти өлбүт дьоҥҥо диэн анаан оҥорбуппут онуоха бу коронавирустан өлбүт дьону кылыбыһаҕа харайар сөп туо туспа сиргэ буолбатах туо диэн ыйытыы баар итиннэ киһи тугу диэн эбий Кылабыһаҕа санитарнай нормалар тутуһан турар буоллахтара дии. Инньэ гынан кылабыһа үлэһиттэригэр онно биир кылабыһаҕа көмөлөллөр. Чугас киһибитин тиһэх суолугар атаарбатахпытын улахан буруй курдук саныыбыт, хайдах ити санааттан быыһанабыт дииллэр. Ити психолог психологтарга барыахха наада. Сөп, аны дьэ билигин бу ыйытыыларга киириэххэ, элбэх ыйытыыттан ху манна киһи били кыайан баттаһан испэт. Оройуоҥҥа куораттан кэлэр олохтоохтортон 14 хонукка самоизоляция ирдэнэр, онтон тоҕо командировкаҕа кэлээччилэртэн ирдэммэтий? Кэлээт да үлдьү ол күн үлэлээбитинэн бараллар. Бу маны ким тохтотор өйдөн? Роспотребнадзор Наталья Борисовна. Маннык ограничение сайынан бу куораттан кэлбит киһи диэн өскөтүн атын дойдуттан кэлбит буоллаххына, Россия границаттан кэлбит буоллаххына, үс күн иһигэр анализ туттарыахтааххын уонна ол аналиһын биллибитин кэннэ биирдэ үлэҕэ тахсыахтааххын, самоизоляцияттан тахсыахтааххын. Аха, оччоҕуна куораттан тиийбит киһи инник үлэлиирэ сөп. Ити оперштабтар, оройуоннар оперштабтара бэйэлэрэ туспа дьаһал ылыналлар уонна хас оройуон аайы, хас нэһилиэк аайы оперштабтар решениеларынан оннук дьаһаллар ылыллыбыт буолуохтарын син. Сөп. Бу манна ити көрөөччү эрийэн баран ыйыт диэн ичиэтэр, миэхэ бу редактор толорор, онуоха Арсен Мусович ааспыт биэриигэ биһиэхэ кэлэ сылдьаҥҥын катыга түһүү туох диэбитин дии, сэрэхтээх, кутталлаах диэбитиҥ дии. Онон мин билэр киһим сыала иккитэ түстэ, ол аата кини олоҕор туох суоһуруй диэн ыйытар. Так, кыты урут эппитим көрдөк улахан лучевой нагрузканы биэрэр. Вот иннекынан бүтэһик оһугар онкология болон деп. Оччотугар ити иккити түспүт киһи хайда булар? Хайдах кини онтон харыстанар? Оннук КТ-га түһэн баран да компьютерный томографка эбэтэр элбэхтик рентгеҥҥэ түспүт киһи мекеттээх сок иһиэхтээх. Пектиннаах. Вот оннук соктар урут даҕаны билигин даҕаны рентгенологтарга спецпитание курдук бериллэр. Ол это били апельсиннаах буллааны били этэ ол апельсин этэ бар булуохтаах. Томатный сок эти мякотьтаах. Мякотьтаах. Хойуу сок. Томатный сок курдук. Томатный сок курдук. Яблочный били хойуу соктар пюрелер баалар бат ол. Яны билигин кэлэр түһүмэхпитигэр эһиги ыйытыыларгытыгар барытыгар хоруйдуохпут. Манна наһаа элбэх ыйытыы кэлэр, ону биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахха. Онтон эһиги ыйытыыларгытыгар киириэхпит көрөөччүлэрбит биһинин бир буолар. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Ведь он делает окружающий мир лучше. Не важно, чем он занимается. Важно, что он на своем месте и вкладывает в свое дело частичку своей души, творчества и любви. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности, развивай свои таланты, уверенно шагай в будущее. замуж только за того, кто подарит мне настоящие якутские унты. Сошьешь? Куплю. Магазин «Унты здесь». Работаем в рассрочку и в кредит. Приходите по адресу улица Рыдзинского, 24, дробь 6. Рынок Монетах. Работает доставка на дом, а также выезд замерщика. Айыы суолун батыспыт дьоннор куттара айыы күүһүгэр кубулуйар, оттон дьайга туттарбыт дьон куттара дьай күүһүгэр кубулуйар. Өссө төгүл үтүө киһини күндү көрөөччүлэрбит. Ыйытыы элбэх, хоруй аҕыйах. Онуоха эһиги бу биһиги биэрэбитигэр күн ахсын хоруйдары ылар гына суруйаарыҥ. Оннуттан эһиги хоруйгутунан, эһиги ыйытыыларгытынан биһиги төһө калларынан эппиэттиир дьону манна студияҕа ыраатыахпыт. Эбэтэр отто скайпынан таһаарыахпыт. Онон билигин бу түһүмэхпитигэр киирбит ыйытыыларга түргэн-түргэнник хоруйдуохпут. Онон арааһа Анталия Борисовна эйиэхэ быһыылаах бу ыйытыы ыалдьыбыт киһиэхэ антитела хаһааҥҥыттан үөскүүрүй уонна киһиэхэ төһө өр сылдьан харыстыырый? Ити Алексей Амосовичка Меха вопрос. Алексей Амосович, Так, антитела үс класс антитела иммуноглобулина быһаарабыт. А класс иккис күнүттэн хагалаан көстөр. Вот М класс иммуноглобулиннар хэттис тохсус күнүттэн хагалаан көстөр. Уонна G уже ити иммунитет үөскээбит диэн сигнал ити 15 хүбэһис күнүттэн хагалаан биллэр анализтар. Билигин пока төһө өр иммунитет харыстыыр диэҥҥэ эппиэттиир киһи арааһа хуоҕа буолуо. Тайдахха олус кыра бириэмэ ааста. Вот хыл буола илик. Оттон иккистэн ыдьыбыттара оннук түгэн бэлиэтэннэ да биһиэхэ? Иккистээн ыдьыбыттар диэн да ити холобур олох уһун вирусовыделение-лаах киһини холобур алҕаска иккистээн ыдьыбыт курдук көрүөххэ сөп. Холобур промежуточный анализтара отрицательный буолуон сөп. Онно үтүөрдэ диэн таһааран баран иккистээн ПЦР хойута оһоҕос ыллахтарына баар буолуон сөп. Ону холобур киһи иккистээн ыарыйда диэн киһи бутуйуон сөп. Иннекынан оннук именно чисто подтвержденный случай пока суох. Көрөөччүбүт кытта истэбит үтүө кэһэнин. Үтүө кэһэнэ. Браво. Мин ыйытыым маннык улахан суруктаах беременнэй чүүчэ хайдах эмтэнэрий, ким көрөрүй-истэрий? Ковидтаабыт да? Ковидтаабыт аха. Билигин улахан суруктаах. Так, улахан срок кэмигэр оттон хин хин биир женская консультация акушер-гинекологтара дальше көрөллөр. Дальше онтон перинатальный центрга именно ковидтаабыт дьахталлар киирэр отделениелара бар. Вот онно улахан срок буоллаҕына отут Тан тахха неделя буоллаҕына операция көмөтүнэн кесарево сечениенэн төрөтөллөр. Вот и дальше оҕотун кытта то есть ийэтэ эмтэнэр, оҕото под наблюдением. Очо оҕотугар эти хыстар дуу улури? Через плацентарное бэриллибиттен пока суох. Ол өттөрөтөҕүнэ холобур сразу эмтэрбэттэр урукку курдук. Палата новорожденных дьэннэр онно төрүөҕүттэн искусственник оҕо буолар. Маннык ыйытыы бар. Мин ыйтан ордук эмтэнним. Анализтарым барыта ПЦР, ИФА, ИХА туттарбытым барыта отрицательный. Ол эрэн температурам 37 3-4 ый буолла оннук сылдьыбыта. Ити аты тугуй? Бастатан көрүөххэ наада. Баар градусника сыыһа көрдөрөр буолуо. Это раз. Во-вторых, Итинник холобур ковидтаабыт киһи да тугар центр терморегуляции картык кэһиллибит буоллаҕына постоянно итинник кыра температураны тута сылдьан сөп. Ол ата бир вирус да? Ата вирус дьайыыта Вирус дьайыыта, онно центр терморегуляция картык кэһиллибит буоллаҕына ол постоянная температурата 37 37 буолан сөп. Оччоҕуна ити норма диэххэ сөп Олох туата симптоматика суох буоллаҕына, чистая температура буоллаҕына уже как один из вариантов нормы. Аны буоллаҕына маннык диэн Талбан маскаҕын сыыһа кэтэн олороҕун, маҥана таһыгар буолуохтаах ыалдьыбатах киһи диэн быһаарбыттара эн ыалдьа сылдьаҕын дуо диэн ыйыталлар. Ити аата мин маскабын көрдө сөпкө олоробун да сыыһа олоробун дуо? Хайда тина кэппит син биир. Син биир да? Да. Той такка ну холобур ити краскалаах отта да, сорох дьоннор ити краскатыгар аллергиялыахтарын сөп. Инньэ гынан маҕан өттүгэр кетер более сөптөөх диэхпин сөп. Ага. Мен булааны били хадир маннык быһалаах диэн баран бу тугунан хөптүмэн мен оннук этэн кэбистэм. Сөп көрөөччү кыттыгар диэтилэр истэбит үтүө кэһэни. Алло, здорово. Здорово. Аба катастан эрибин. Алексей Монтуйска Алексей Барон наһаа барыта куһаҕан буолбатах. Биһи холоро дьиэ кэргэммитигэр үс киһи ыалдьыбыта. Онно үһүөннэрин барытын бу эмтээбиппит. Аан бастаан телефонунан эриэн тиийэргэ кыдьык проблема баар. Ол ол төрүтэ ол биһиги эриэнтиир күммүтүгэр бырааппыт биһиэхэ киэһэ уон аҥаарга тиийэн кэлбитэ. Оччо элбэх киһи, биир уонтан тахса киһи эрийбит эбит. Онон регистратура буруйа суох дии саныыбын. Ол иһин бу Хатас балыыһатыгар уонна үһүс нүөмэрдээх куорат балыыһатыгар үлэһиттэригэр барыларыгар мин улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу биһиги дьиэ кэргэммитигэр ыалдьыбыт дьоннорбутун барытын чуот үлэлээн-хамнаан эмтээбиттэригэр махтал. Хата биир наһаа этиилээх тон телефон киирдэ махтанабыт. То билэн турар итинник кыһалҕа наар кыһалҕа буолбатах буолла диһин. Это наар кыһалҕа буолбатах тиҥтигинэн. Особенно эти справочный диэн просто ыйытаары төлөпүөннүүр дьоннор элбэхтэр балыыһаҕа. Ол дьоннор көрдөһүөхпүн баҕарабын эбиэт кэннэ төлөпүөннүүргүтүгэр. Обычно сарсыарда аҕыстан хаҕалаан колл-центр үлэтин хаҕалаан хаҕалаабыт хаҕалыаҕыттан эбиэккэ дылы обычно эти быраас ыҥыраары ыалдьыбыт дьоннорго быраас ыҥыраары эрийэллэр. Онно ити просто ыйытаары дьоннор буккулланнар холобур линиялары бүтүннүүтүн забивайдаан кэбиһэллэр. Инньэ гынан кыһалҕалаах киһи кыайан балыыһа түлүппэнэн тиийбэт буолуон сөп. Отон овсянан ханнык түгэҥҥэ киһи эриэхтээҕий? Симптом биллим даҕаны мин бырааска эриэхтээхпин да эбэтэр ханна эриэхтээхпин? Симптом биллиҥ даҕаны холобур поликлиника биллэриэхтээххин. Наталья Борисовна, арааһа яха ыйытыы буолуо масканы таһырдьа кэтэрбит сөп дуо диэн? Масканы иһи элбэх киһилээх общественнай миэстэҕэ хайаан даҕаны маҕаһыыҥҥа киирэргитигэр мааска, перчатка кэтиллиэхтээх, общественнай транспорга айанныыргытыгар, элбэх киһилээх остановкаҕа тураргытыгар мааска кэтиэххитин наада. Иһин холобура, атын регионнар ити 100% масочный режим киллэрэннэр, бу ыарыыларын кыайан эрэллэр. Кинилэр дистанцияны өскөтүн тутуһуохха наада. Уонна илиитин Таһырдьаттан дьиэҕэр киирдин даҕаны илиигин үчүгэйдик суунуоххун наада. Олох 20 сөкүүндэ устата үчүгэйдик мыылалаан, тарбахтаргын бардын, илиигин тыҥыраҕын аннын бардын суунуоххун наада. Таһырдьа сылдьар таҥас массыына маҕаһыынтан киирэр тахсар массыынаҕа за рулем иин сылдьар буоллаххына эбэтэр сылдьар буоллаххына хайаан даҕаны перчатка кэтиэххин наада эбэтэр антисептик наада. Уонна баһаалыста бу дьоннор мероприятиеларга дьаһахытын наада, элбэх киһилээх түмсүүлэргэ наадата суох быстах санааттан диэн курдук наһаа дьыман, барман, ыалдьыттааман уонна кырдьаҕас дьонноргутун бэйэҕит бэйэлэргитин, эһээлэргитин, ийэлэргитин, аҕаларгытын барытын харыстаан, бесконтактнай доставканан кинилэргэ астарын таһыаххытын наада. Уонна билигин бу оҕолор каникуллара буолла. Ол иһин куорат оскуолата, атын районнар оскуолалара где-то 60, 70% оҕо бу бүгүҥҥэттэн ылан каникулга бардылар бары. Ол оҕолор баһаалыста бу Театрдары кэрийбэтиннэр, оскуолаҕа, онно-манна торговай центрдарга мунньустубакка, эбээлэригэр, эһээлэригэр дэриэбинэҕэ ыыталааман буоллулар. Сөп, аны билигин көрөөччү кыттыһар диэтилэр, эфиргэ таһаарабыт үтүө кэһэнин. Истэбит? Дорообо, эфиргэ баргын. Алло. Аха, эфиргэ барбын дорооборун. Дорообо. Боройуоттун эрийэбит, мин маннык диэн боппуруостаахпын. Мин оҕом райоҥҥа үөрэнэр, мин бэйэм населенный пууҥҥа олоробун, һэ. Аны мин оҕом манна кэлимэ, дэриэбинэҕэ кэлимэн диэтилэр. Аны населенный пууҥҥа суох ковид. Оттон кини контага игин суох. Аха, контага игин суох. Сөп, махтал эриэн кэлбиккэр. Ити ыйытыыга ким хоруйдууруй? Оҕолор билигин контага суох диэн да буоллар, оҕолор симптома суох носитель буолуохтарын син. Бүтэн эрэ, ол иһин кинилэр туох да симптомнара суох, температуралара суох, насморктара, ОРВИлара суох буолан баран, кинилэр инник сылдьаннар атын дьоҥҥо тарҕатыахтарын сөп ити ыарыыны. Ол иһин ити оперативнай штабтар, нэһилиэктэр бэйэлэрэ туспа дьаһал ылыналлар. Каникул бириэмэтигэр куораттан оҕолору дэриэбинэҕэ таһаарыман диэн дьаһал ылыммыт буолуохтарын син. Вернида Руслановна баргын ди манна араха еха түбэһэрэ дуу эбэтэр оттон арый атын хоҕус эбитэ дуу. Манна элбэх ыйытыы агату егысха устудьоннары тоҕо үөрэтэ олорору диэн ыйыталлар. Ичэ еха түбэһэр дуу эбэтэр министерство сыһан охту. Министерство өспөт. Онон дьэ агатуттан эмиэ биһиги хоруйдары киртиэхпит. Аны көрөөччү кыттыһар диэтилэр эмиэ холбуубут истэбит үтүө Алло. Алло. Дорообо. Алло, дорообо. Ыйытыгын истэбит. Аа, бу таттаттан татыйыкпын. Мин маннык ыйытыылаахпын. Ити вакцина ковидка вакцина оҥоһуллар дии уонна бу хаһан олоххо киирэрий дьэ вакцина эрэ кыайара буолуо дии саныыбын. Ол гынан баран бу арааһын ыһыаллар дии бу туох вакцинаны олох ылымаҥ олох туһата суох дьону бу таһын рекламалаан үчүгэйдик кэпсээбэккитий дьон дьон өйүн санаатын ыла буккуйа олороллор уонна иккис боппуруон маннык хаамый улуу норуот ити кытайдар бу ковиды кыайдылар биһиги кинилэртэн үтүктэн бу ковиды кыайар гына хайдах үлэ барыанна ол туһунан токуйдугут баһыыбаларын Сөп, махтал. Дьэ, ити вакцинация туһунан Алексей Мусович, да? Так. Арааһа мин эппиэттиирим буолуо. Вакцинация бастакы пробнай партия диэн төрдүн вакцина кэлэн барбыта. Ону эмпилэһиттэригэр вакцинация оҥорон оҥорбуппут. Билигин 839 доза кэлиэхтээх. Вот эти бастакыны ылбыттар хайдах аһартыларый? Нормально, осложнение того аһардылар. Оттон ыардылар да биир? Аҕык. Ыдьыбакка оччоҕуна үчүгэйдик аста диэн. Билин 800-тэн тахса кэллэ ханна барар? 839 доза кэлиэхтээх, ол эмиэ кыһыл зонаҕа сылдьар үлэһиттэригэр барыаҕа. Хаҥа дьыл кэнниттэн улахан партия кэлиэхтээх. Вот барыта 360 тыһыынча доза хакастаммыта. Ол республика тулаһар дуу, эбэтэр босхо кэлэр Босхо кэлэр. Босхо кэлэр. Оччоҕо вакцинацияларга киһи босхо ылар. Киһи босхо ылар. Сөп, билигин кылгас тохтобулга барыахха, тохтобулга барыахха иннинэ баһас сыбыйытыга хоруйдан кэбиэххэ. Холобура, экстаах ол аата кардиостимулятордаах дьон ымырты түспэттэр магниттаах дьоччоҕуна хайда буолабыт биһиги, если проверкаланнахпытына эппит күтэбин диэбит. Рентген? Рентген. Рентгеҥҥэ онно тохто куттал оһох. Аны рентгеҥҥэ кыраны билбэт диэн бар этэ дии түһэринэн. Кардиостимулятор туохха компьютерный томографка түһүөн сөп. Магниторезонанснайга түспэт. Итики. Билин кылгас тохтобулга барыахха, онтон эмиэ түмүктүүр түһүмэх хаалла, онон эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуохпут. Олус элбэх ыйытыы киирэр, ол аата элбэх киһи мунаарар эбит уонна бу кыһалҕа буолбут ыйытыыга хоруй кэтэһэр. Онон биһиги кылгас тохтобулга өссө салгыахпыт. Читайте в новом Журфиксе. Семейный портрет Сахаи и Бурнашова. Проект Герои Журфикса. Наши за рубежом. Якутск, Зальцбург, Лондон. Эпоха 90-х. Любимцы публики. Саран Чискырей Ачиров. Поколение Next. Катя Чигарыш. Конкурс «Золотая леди». Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Горячая распродажа холодильников. В Техноторге цены тают. Так, например, холодильник 180 сантиметров за 19 900 рублей. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Күндү көрөөчүлөрбүт баһаалыста хомойумаҥ, өһүргэнимэҥ, миигин үөҕүмэҥ. Манна WhatsApp-ка көрөн абыраамаҥ диэн хуруйаллар, ол эрээри биһиги барытын көрөбүт уонна барытын түмэн бараммыт эһиги ыйытыыгытын хоруйдуохпут. Икки нэдиэлэ устата күн аайы бу тиэмэ тула кэпсэтиэхпит диэн өссө төгүл тоһоҕолоон билиэтиибит. Билигин Веронида Руслановна арааһа эйиэхэ ыйытыы бүттэ быһылаах эн баһаалыста бэйэҥ өттүгүттэн тыа тыа сирин дьонугар сэргэтигэр эти, үүтү, аһы дэлэтэ олорор дьоммутугар сүбэҕин-амаҕын тиэрдэн баран эйигин биһиги босхолуохха. Дьэрэ? Сана дьыман үкүтүн туттарын, буламмытын толоруохайын. Онно доруобай болун. Оччо бүгүҥҥү эн кэпсэтиигэр мин өйдөөбүппүн холору ыалдьыбыт түгэҥҥэ эбэтэр холобур контактаахпын диэн биллэҕинэ киһи атын киһини көрдөһөн үлэлэтиэн сөп буллаҕа дии таһыттан һырытынаран. Оччо үт туттарыллар диэтибитчи. Ол буллаҕына уточняйдаатахха улахан СХПК-ларга, хотонноох игин улахан хаһаайыстыбаларга сыһыаннаһар буолуо. Бээлэри үллээбэккэ холобур наемнай үлэһиттээх буллахтарына, ол үлэһиттэрэ ыарыйдаҕына, холбоһук үлэһит тахсан кинини заменяйдыан сөп диэн. Ыалдьыбыт киһи туораабытын кэнниттэн. Оттон хас биирдии чааһынай киһиэхэ ыалдьыбатах аймах кэлэн ыыр үүт туттарар диэн ол онно киһи кыайан хонтуруоллаабат. Биир киһи тутуһуо, иккис киһи тутуһумуон сөп. Ол иһин контактаах ыалдьыбыт буоллахтарына кинилэр лучше үһүрүөхтэригэр туттарбаттар. Сөп. Махтанабын эйиэхэ бүгүн биһи биэрибитигэр кыттыбыккар, онуттан өскөтүн ити тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыннаах ыйытыы бар була министерство өссө тахсыахпыт. Махтал. Билигин ыйытыылар бааллар. Биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр терапевт бырааһа суох олорбуппут икки нэдиэлэ буолла. Вызовка чугас нэһилиэк фельдшера сылдьар. Аны маны ким быһаарар, ыалдьыбыт киһи күн аайы элбии турар прием суох диэн. Главный быраастар заявка быһыытынан министерствоҕа кадровый вопроска ыйытыы түһэрэллэр. Онно оперативно замена булан ыытаатыбыт. Ото быраас төрүкү суох буоллаҕына, холобура мин нэһилиэкпэр эмиэ быраас суох эбит. Штата аһаҕас турар, тахсан үлэлиир киһи суох. Оттон фельдшердэр дьаллар? Фельдшердэр эмиэ эмтиэхтэрин Аптекаҕа наадалаах Арбидол М Муомаҕа өтөрүнэн кэлбэт диэтилэр тоҕо? Там бүгүн Муома главный бырааһа запас бар диэн докладтыыр. Запас. Оттон аны чолуха Алексей Мусович, ити холобура министерство өттүттэн бу балыыһаларга эм баарын буллаҕа дии. Ити аптекаларга баары киһи буккуйбат, буккуйуохтаах. Аптека диэн чааһынай билэр. Аптека диэн чааһынай ити коммерческая структура. Балыыһаларга эм разрядка быһыытынан барар уонна балыыһаларга почти күн аайы товар кэлэ турар. Олохтоммут договор быһыытынан эбэтэр конкурс ааһан поставка хырмыр кэлэр. Онон, короче, бу буккуйумаҥ өскөтүн аптекаҕа суох буоллаҕына, Ити чааһынай дьон холобура аҕалаллара аҕалбаттара диэн дии. Онтон бу балыыһаларга эм суох була дьэ кырдьык судаарыстыба өттүттэн үлэ барыахтаах. Оттон эһиги аптеканы хайдах даҕаны дьаһайар кыахха суох. Биһи дьаһайар кыахпыт суох, хотя коммерческая структура. Короче, кыттыһар истэбит үтүө кэһини. Дорообо. Здорово. Ага. Алексей Максимовичка здорово. Здорово. Бу манна бу форустаахпын. Бу биһиги билигин ырыта олоробут муҥханы бобобут диэн. Муҥха дьиҥинэн хас биирдии киһи бэйэтин эппиэтинэһэ. Ыалдьар киһи муҥхаҕа тоҕо барыаҕай? Ити норуоппут үгэһин инник хайыыр диэн ыарыынан кырсар эйэр диэн сыыһа дии саныыбын. Ол гынан маатына этээри гынабын. Бу мин бүгүн түүннэри бэҕэһээ үлэлээтим, үнүрүүн үлэлээтим. Түүннэри бу Зодиак уонна Сунгари диэн ити развлекательный центрдар тула эдэр ыччат. Биэһиннии, сүүстүү, икки үстүү. Бары биир кутааҕа, биир туохха мустаннар табахтыыллар, арыгылыыллар. Бу манна буолла дии ковид хаама улахан туга, биричиинэтэ эһи туох дии Анталия Борисовна, арааһа ити эн өттүгэр буолуо да, холобура ити дискотекалыыр, сенин дьон мустар сир. Клубтары, заведениялары, рестораннары барыты Министерство предпринимательства уонна городской административный комиссия бэрэбиэркэтэ күн аайы сыһыдьаллар ити туохтарга уонна түүн 12 күннэр үлэлиэхтээхтэр. Ол туох баар били мигалар бары тутулуктаахтар. Ону сыдьан бэрэбиэркэлииллэр, штрафтыыллар, эрэ ылыналлар. Наталья Борисовна, итиннэ даҕатан өссө маннык диэн элбэх саамай элбэх контингеннаах оскуола уонна детсад буоллаҕа дии диэн дэриэбинэлэргэ 50 үлэһиттээх тэрилтэни 5 бырыһыан үлэппэттэр тоҕо? Детсадтар онно оскуолалар били точечно дистанционнай үөрэххэ бараллар эбэтэр карантиҥҥа. Өскөтүн бу биир кылааска биир оҕо ковидтаабыта биллибит буоллаҕына, бу кылаас дистанционно көһөн үөрэнэр. Оннук же бу детский садтарга эмиэ оннук буолар. Оҕо садтарыгар группаҕа оҕо ыарыйдаҕына бараллар. Онтон өскөтүн ОРВИ, грипп буоллаҕына, кинилэр бу кылааска эбэтэр детсад группатыгар 20% оҕо ыарыйдаҕына, бу группа карантиҥҥа барар эбэтэр. Ити булан сэбиэдиссэй уонна директор быһаарыытынан. Ити сэбиэдиссэй уонна директор приказ таһаарыахтаахтар. Итиги баһал сахатылар туох буолла вопрос кэлбит перчатка. Наталья Борисовна иһин бир ити эме ити яха быһылаах көрөччөр иэн ыйыппыт перчатканы кетербитер резиновый перчатка тебин ду эбете ханнык тетин трикотажный барсар ду диэн. Резиновый перчатка обработкага уонна хайырга билистан баран быраҕан биһэргэ удобный буолар. Ол иһин маҕаһыыҥҥа, общественный транспортка били резиновый перчатка эбэтэр антисептигынан тутта сылдьыаххытын. Аны манна ситэри питтээбэтэ диэн Алексей Мусович ити хатылар били ИФА, ИХА туттаран баран өскөтүн положительный буоллаҕына бырааска барар диэбиппитти. Оттон ол хачытын возмещайдылар ду диэн ыйтылар. Төннөрүллэр да. Ону страховой компания холобур киһи бэйэтин тугунан баҕатынан баран туттарар буоллаҕына, обычно страховой компания возмещение ылбат. Оччоҕуна быраас анаабыт буоллаҕына да? Быраас анаабыт буолла биирдэ возмещение бар. Положительный анализтаах киһи киһин туттарырыр тоҕо төлөбүрдээҕий, уопсайынан ыалдьыбыт киһи тоҕо төлөөн туттарыахтааҕый, куһаҕан ыарыыттан харчы оҥостоллор дуо диэн ыйытар. Быраас положительный иккиһэ. Икки иккиһин быраас анаабыт буоллаҕына босхо туттарыахтаах. Оччоҕуна ити ыйытыы холобура туохтарга буллаҕа дии, быраастарга булар да, олохтоох быраастарга. Онтон консультацияны страховой представительлэртэн ылыахха сөп. Бу киһи били баттаһан арыйан испэт, бииртэн биир киирэн иһэр, ол иһин бу маннык кырытык бытаарыы бар. ПЦР аналиһа дьон киэнэ положительный диэн кэлэр, онтон киэһэ отрицательный диэн буолбут буолар. Биир ПЦР аналиһы иккитэ көрөллөр дуолаата диэн. Иккитэ иккитэ. Хайдах буолуоҕа аналиһы иккитэ ити сыыһа. Оччоҕуна дьон бэйэтэ көнөттөрөлөр дуо диэн бу салгыы ыйытар. Отта анализтар тарбыт буолуохтарына анализтара участковой бырааһынан через кэлэр буоллаҕа дии. Онно быраастар бу платный анализка им диэбиттэр. Оччо иккитэ көрүллүбэт, биирдэ көрүллэр. Бастакыта положительный, киһи отрицательный диэкэллэ ол аата сыыһа диэн буолар да? Киһи Биир, биир положительный анализ баар буолбут буоллаҕына, бу киһи уже ыалдьыбыт. Кини симптомнаах, контактаах, билах буолан анализ туттарар буоллаҕа дии. Ол иһин аналиһа положительнай кэлбит буоллаҕына, значит бу киһи ыарыһах. Сэ бүт түргэнник ыйытыыны истэх суоххар эккиримите хаалла. Истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Алло, здравствуйте. Дорообо, ыйытыыгын аха. Ага, так, бу буоллаҕына, холобура поликлиника бырааһа кэлэн сөтөллөр, температуралыыр, сити билбэт киһиэхэ эманыыр дииллэр дьоннор. Ону анализ ыларга показанием суох биир түбэлтэтигэр кинилэр аналиһа суох хайдах биллэллэр, вируһу выделяйдыыллар да выделяйдаабаттар. Сөп, махтал. Холобур, дьиэ кэргэн иһигэр биир положительнай анализтаах киһи баар буоллаҕына, атыттарын анализтаабакка эрээри ковид туттуллар эмнэри атыахха сөп. Оччоҕо аналиһа дуһа киһи клиникатынан билиэн сөп диэн да? Клиникатынан уонна эпид окружениетынан көрөн сразу эм аныахха сөп. Аны бэт түргэнник Алексей Мусович, ити кытайдар курдук биһиги кыайар кыахтаахпыт диэн ыйытыытыгар. Ата кытайдар курдук хокуону тутуһар буоллахпытына, конечно, кыайыахпытын сөп ба. Самый сүрүннэри тугуй кинилэр диэн? Кинилэр самый сүрүннэрэ истигэннэр эбэт. Маска кэтэр тиэтэхтэр маска кэтэллэр, театр олорун диэтэхтэр дьиэлэри олороллор, үлэлээмэҥ диэтэхтэр үлэлээбэттэр. Ол аата бу тарҕаныытыгар биһиги бары үлэлиэхтээхпит. Биһиги бары. Үчүгэй түмүк буолла. Бүгүҥҥү биэриибитин ити курдук түмүктүөххэ күндү көрөөччүлэрбит. Биллэн турар, үлэ барбат буолбатах барар, тэрээһин барар, үлэ тэрээһинэ диэн этибин. Онон биһиги аҥардастыы буруйдуур эрэ курдук буолбакка, бэйэбитин эмиэ көрүнүөҕүҥ, бэйэбитин эмиэ харыстыаҕыҥ, тулалыыр эйгэбитин эмиэ харыстыаҕыҥ диэн ыҥырабыт. Күнэ көрөөччүлэрбит биһиги сарсын эмиэ бу тула кэпсэтиэхпит, ыйытыы күн ахсын киирэ турар, бу билигин тохтолоох бара турар. Онон сарсын көрсүөхпүт. Этэҥҥэ үтүө киэһэни баҕарабын. Доруобай буолун.